Ovo je priča o Mihajlu Pupinu, jednom od najvećih naučnika i dobrotvora koga je Srbija ikada imala. Saznaćete kako je skromni dečak sa pašnjaka, koji je čitav svoj život posvetio dobrobiti drugih, promenio svet. Mihajlo je rođen u Idvoru, u tadašnjoj Vojnoj krajini, kao 9. od 10 dece u porodici Koste i Alimpijade Pupin. Detinjstvo je proveo prilično bezbrižno, čuvajući stoku na pašnjacima oko Idvora i naravno pohađajući niže razrede osnovne škole u Idvoru. Mihajlo Pupin je jedna vrsta velike metafore, odnosno stavu prema životu, njegovom životnom putu i želji da pomogne svom narodu. Svako se može mnogo govoriti. Već tu su učitelji primetili, da kažem, i njegov talenat i njegova interesovanja i predložili majci Pijadi da ga uputi na dalje školovanje. On školovanje nastavlja u Pančevu, u realnoj gimnaziji, koju završava uz pomoć prvo Vase Živkovića i kasnije dobija stipendiju i nastavlja studije u Pragu. Međutim, studiranje nije išlo očekivanim tokom. On se fokusirao najviše na nacionalističke pokrete koji su bili vrlo aktuelni u Austro-Ugarskoj monarhiji u to vreme i Mihajlo se, da kažem, posle jednog trenutka otrežnjenja, kada je shvatio da majcino oči ne može da izađe sa takvim rezultatima sa školovanja, odlučuje na jedan zaista radikalan potez gde prodaje tadašnju svoju skromnu imovinu, odnosno svoje lične stvari i kupuje kartu za iseljenički brod Vestfalija koji ga odvodi u Ameriku. Sa samo 20 godina Mihajlo Pupin odlazi u Ameriku sa svega 5 centi u džepu. Tada nije ni očekivao da će postati svetski pronalazač i naučnik koji je ostavio neizbrisiv trag u istoriji nauke. On dospeva na to ostrvo gde dolaze svi imigranti koji dođu u Ameriku i to je već neka vrsta prvog čišćilišta, znate. Oni koji ne mogu da se prilagode, ta prva noć, zamislite, bez novca, bez znanja jezika. Ključna stvar će se desiti kada Mihajlo shvata da mora da počne da radi, mora da se bavi nečim i da mora da se na neki način prilagodi tom svetu u koji je ušao. Sad srećna okolnost je bilo što on nije bio prilično atletski snažan, pa u biranju onih ljudi koji će raditi u tim fabrikama, verovatno i njegova figura, koja je inače verovatno bila već malo narušena tom glađu, odlučila da on počne da radi i sad on je uvek govorio kako on kroz celu tu priču, kako on beskrajno srećan što je dobio pravo i šansu da može da zarađuje i da verovatno je dobio ono HTZ odelo, znate, pa je bio ponosan kao pun sebe i srećan što je kao počeo da zarađuje i da živi od toga. Međutim, ključna stvar će se desiti kroz njegovo poznanstvo s jednim čovekom koji je bio luteranski student teologije, koji je slučajno živeo sa njim u tom nekom smeštaju. I velika sreća za Mihajla Pupina je bilo što je naletao na tog čoveka dobro obrazovanog. I tu se dogodi ključna stvar na njegovom tom putu u osvajanju Amerike, u osvajanju jednog novog sveta, u integraciji u jedno novo društvo. Da bi komunicirao, pa moraš da znaš prvo jezik. Posle toga, paralelno učeći jezik, se prijavljuje za prijemni ispit na Columbia College-u koji odlično prolazi i on dobija punu stipendiju za osnovne studije na Columbia College-u. I Mihajlo Pupin u jednom trenutku prolazi pored jednog divnog za njega mesta, to je bilo neko lepo svetlo, neki mladi ljudi lepo obučeni, svi mladi ljudi su lepi, oni čitaju i on kaže, Bože, pa ovo je raj na zemlji. Kaže, mladi ljudi sede, čitaju. I onda njemu taj njegov prijatelj kaže da ako bude bio vredan, ako bude naporno radio, može i on da postane student. Naravno, desilo se čudo.
odnosno nije se desio čude, desio se ogroman rad. Znači, uz posao, uz sve to što je radio, on je počeo vredno da radi da bi upisao studije i naravno on nije imao drugog izbora, nego je morao da upiše studije, da dobije stipendiju, a ne da mu neko drugi plati to i on je to i uspeo. Kada je završio studije, vraća se u Evropu i tada već kao akademski građanin prvi put dolazi u svoj Idvor da poseti svoju porodicu, a ujedno dobije stipendiju za nastavak školovanja na Cambridgeu, gde mu se zapravo otkriva onako na pravi način svet matematike, odnosno tadašnji njegov profesor Lord Rayleigh mu otkriva matematiku iz jednog potpuno drugačijeg ugla i to na neki način motiviše njega da nastavi dalje i da po završenim postdiplomskim studijama upiše i osnovne doktorske studije kod čuvenog Hermana von Helmholtza u Berlinu. Došao je Mihajlo u Idvor, našao svoju majku olimpijadu i verovatno je to bio jedan jako emotivan susret i sad taj lokalni, kao, ne znam kako bih rekao, medijska ličnost seoska se zvao Baba Divin. I onda su zamolili kao građani Idvora i majka Mihajla da on ispriča kakva je Amerika. I sad probajte da zamislite kad čovek koji ovakvu priču vam priča, kako on mogao to dirljivo da sad ispriča, kako se tamo početkom 20. veka izdižu veliki oblakoderi, zgrade od 50 spratova. Sad su prvo zamislite ovi iz Idvora, pa oni su, kako kažem, prosto nisu mogli da veruju. I onda kaže Mihajlo, te večeri mi se desila najlepša večer u mom životu, pošto je njegova majka olimpijada njemu dala, kaže, najveći kompliment i najveću nagradu, iako je više od 10 puta bio izabran za počasnog člana raznih akademija nauka i umetnosti, ima više od 30 doktorata počasnih na raznim univerzitetima sveta, ali mama mu je rekla, sine, pričaš lepše od Babe Divinog. Uporedo sa svojim profesorskim radom Mihajlo kreće i svoj naučno-istraživački rad koji je uglavnom obuhvatao polja fizike, uključujući naravno i matematiku, i u toj sferi postaje jedan od najznačajnijih naučnika svog vremena, otkrivši nekoliko pronalazaka koji su, mogu slobodno da kažem, promenili tok razvoja civilizacije. Najviše uticaja i najviši domet je dosegao u oblasti telekomunikacija, a 1900. godine otkrivši kalemove, indukcione kalemove, Mihajlo Pupin zapravo postaje rodonačelnik svih naših modernih telekomunikacionih sistema. Interesantno da je on na pašnjacima u okolini Idvora čuvao stoku i da, pošto su preko puta živeli ljudi iz Uzdina, tamo žive Rumuni, oni da bi mogli malo da komfornije tamo funkcionišu tokom čuvanja stoke, onda su napravili neke, zabijali su svoje nože, popularne brice u zemlju i onda su komunicirali tako što su vibrirali sa bricom ili sa nekim drvetom i tako su se sporazumevali na većim razinama. Posle Mihajlo piše da mu je to iskustvo pomoglo da jedan od svojih najvećih naučnih dostignuća, odnosno najznačajnijih patenata, kalemove koje mi je pojačavao prenos telegrafskog signala, pomogao da tako u stvari unapred, pošto su ranije spušteni ti telegrafski kablovi na okeana i onda je bio problem što se na velikim distancama taj telegrafski signal gubio i onda on našao način kako da putem tih kablova pojačava taj signal. 1915. godine, dakle kada je Veliki rat već uveliko trajao, predsjedništvo Sjedinjenih Američkih Država odlučuje da formira jedan odbor za naučno istraživanje koji je zapravo imao za cilj da tehnički opremi američku vojsku za ulazak u Veliki rat.
I oni su pozvali 12 ljudi za koje su smatrali da su najbolje odrasli tom zadatku. Mihajlo je naravno bio jedan od ljudi koji su bili pozvani i u okviru rada tadašnjeg Nacionalnog savjetodavnog komiteta za aeronautiku Mihajlo patentira 2 pronalaska koja su po mnogim vojnim analitičarima uticali na sam ishod Prvog svetskog rata. Prvi je sonar koji je dat na korišćenje američkoj, kasnije i savezničkoj mornarici, pa su tako američke podmornice mogle da detektuju protivničke podmornice pre nego što one uopšte dejstvuju upravo uz pomoć tog ehosonara. A drugi za nas, danas možda značajniji pronalazak je prvi bežični telefon. Čisto primjer radi da bi znali koliki su dometi njegovi društveno-naučni bili. On je jedan od krucijalnih osnivača NASA, današnje Agencije za proučavanje kosmosa, koja je možda jedna od najznačajnijih naučnih institucija na svetu ikada. Ali to opet nije sve što je on učinio u sferi nauke. Naime, postoji Pupinov patent koji zapravo mi svakodnevno koristimo, a da, verujem, većina nije ni svesna da ga koristi. Dakle, od 3 komponente koje ima svaki uređaj koji radi na struju, čak 2 su Mihajlovi pronalasci, ali jedna vrlo značajna zato što, dakle, zove se, jedna je ispravljač, a druga je kvarcni oscilator i upravo ta druga, dakle, kvarcni oscilator je vrlo značajno otkriće zato što ga koristimo u medicini, a koriste ga ljudi koji imaju ugrađen pacemaker. Mihajlo Pupin nikada nije zaboravio svoje rodno mesto Idvor, a kako bi istakao svoje poreklo u velikom svetu, svom imenu je dodao reč idvorski. Rekla bih da je svet priznao Mihajla, ali nekako na nama je zadatak da lik i delo Mihajla Pupina, da podsjetimo naš narod koliko je značajan zapravo bio Mihajlo Pupin i da njegov lik i delo očuvamo na adekvatan način. I zato se uvek i iznova treba vraćati toj divnoj priči o tome kako jedan dečak iz Idvora krenuo na put i postao heroj celog sveta. To nam daje nadu i, kako da kažem, da svi mi možemo da tako nešto uradimo. Neuspeh je predah za buduću pobedu, govorio je Mihajlo Pupin, koji je do zadnjeg dana pomagao svom narodu. Njegova životna priča uči nas da je sve moguće, samo ako to dovoljno želimo.